Selamat malam, salam Jopakom. Ini kita akan mengecek pelanggan WiFi yang ada yang off. Itu satu pelanggan. Di sini ada dua sambungan. Dua sambungan arahnya menuju ke dusun sana. Dan rumah itu satu. Ini ada dua jalur dari server sepanjang kurang lebih 1,5 kilo. Ini lewat tiang-tiang ini. Ini juga hasil WiFi nih, tiang-tiang sepanjang 1 kilo lampu penerangan jalan umum. Kita lebih lanjut, kita mencari masalahnya. Redamannya dicek masih. Ini lagi mencari mas ini. Redaman 12 dari mana itu mas? Dari utara server. Dari server? Ya. 12. Itu gue yang ngisi loro tuh mas? Iya. Kedua. Wah, kubur. 27. 29. 29 itu biasanya ini antara 25 sampai 30. Ini kadang terhubung, kadang putus. Jadi putus nyambung. Kita perbaiki dulu ini flash konektornya. Ini dari server 12. Kuwi ora saka Mas aja. Itu saka server. Ini kita cek tadi redamannya 27, 28. Ini jarak dari server kurang lebih 1,5 kilo. Jadi modelnya ngukur redaman itu nyambungnya flash konektornya langsung dikasih ke OPM-nya. Kayak mau iso 14 bareng. Ya mas, kita Dalu nih. Pas Sukendali. Nah ini flash konektornya masih bagus karena masih mempunyai bisa rekamannya bisa dapat 15. Loro nera dari dadi. Gotong royong bendino mas, bro. WiFi mas. Ini sampai sana. Pelanggan yang sana itu yang mati, yang sana masih hidup. Jaraknya kurang lebih 1,5 kilo dari server. Ini penerangan juga dari hasil gotong royong, hasil WiFi penerangan sepanjang 1 km. Update gimana mas? Bagus mas. Bagus. Oke, redamannya mendapat 12. Ini kemungkinan bisa. Jadi redamannya tidak tahu ini kenapa, karena ada air hujan atau apa, itu kemungkinan. Kita